ресурс тӀехь. Тахана вай дуьххьара нохчийн маттахь ю, хӀинца дуьйна дахь, субботехь, хӀора субботехь, Дала мукъалахь, йийр йолуш нигат ду вай. Ша вега марша вогӀийла, Аят, хьан суьйре дика йойла, марша вогӀийла. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Салам. Иза бен йола ца елла, хьан цхьацца хьан чу бахкийта или? Да, чу бахкийта, да. Далахь, да, хьан чу бахкийта, мелла хьан чу веанчул тӀаьхьа. Цхьа ши-кхаа минотан сабар дер ду вай. Мегар ду. ТӀаккха вай стрим YouTube канал тӀехь ю, Reality канал тӀехь ю, TikTok чу Аслан Арцу ю, Президиум правительстве официальный ресурс тӀехь, Telegram канал тӀехь ю. Чу вогӀучо комментареш е, хаттар де Аядига, шайна хетарг кху чохь, TikTok чохь язъе комментарий, YouTube чохь язъе, ас и йоьшур ю шуна. Марша вогӀийла ша вега. Прямой чу вогӀуш вега, ша Telegram чу вагӀан, шаьш хаттар дан мегар ду шуна. Так, ой. Запись хьал латийта собар делаш. Да, запись латийра. Ага, всё. Трансляция записывается, всё отлично. Так. Так, дӀадоладе вай, вуьйш, бохург бу, хьан чу бохург бу. Мегар ду. ДӀадоладе. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Вежарий, йижарий. Вай тховса дуьйцур дара, олур дара, вай хьоле лаьцна, арахь долчун хьоле, вай цӀахь долчун хьоле лаьцна, цунах иштта дагадовлуш къамелаш дийр ду вай. ТӀаккха ас сайна хеташ дара, доцца аьлча, вайн юкъехь барш буй, юкъе бохург буш. Оха юкъехь шаьш ала, дийца а цхьа тема а йолуш, къамел хилча, цара хьалхахь цхьа а аьлча, юкъе къамел дайта а йиш ю, хаттарш дайта а йиш ю. ТӀаккха вай деш долу ваьш къамел иза гӀиллакхехь, везнехь хила деза вай дечу агӀор. Аслан, иза дерриг ала а аьлла. ТӀаккха вай тахана лаьтташ долу хьол муха ду, вай арахь дар, чохь дар, хьалха дийнахь хилла долу хьал дӀадаханчу стримехь, ялхалгӀа стримехь, цигахь дийцара гӀазкхийн маттахь долуш долу хьал. Иза нохчийн маттахь, вайн маттахь дуьйца а дуьйцуш, дукхахболчарна гӀазкхийн маттахь къамел дан аьтту боцу дела, яхь хеташ балехь, иштта цундела дела, иштта къамел дан деза аьлла, Аслана кхечара ала а аьлла, иштта тховса къамелаш дан дагахь ду тхо. Вай хӀокху юкъахь болу, арахь болу цхьацца йолу стримаш, блогераш, цара деш дар, цара лелош дар, цунах лаьцна, вай оьшуш дар, цунах лаьцна, вай хӀун ду, вай Ӏалашо хӀун ю, хӀун дан гӀерташ ду вай аьлла, иштта къамелаш дийр ду-кх вай. ТӀаккха ас вайн долчу хӀуманна тӀехьа, вай лелочохь, арахь лелочохь, цунах вай оьцуш болу пайда хӀун пайда бу, цунах мел аьтту бара вай цхьана некъа тӀе эццаш аьлла, и хӀума дагадовлуш, цунах лаьцна къамел дина дӀадаханчу стримехь, дӀаяханчу стримехь. ТӀаккха вай хӀун ала деза аьлча, вай халкъо дуьнен тӀехь лаьттачу низамца, международное право олу цунах, цунца лаьцна вай пачхьалкх кхоьллина ю дӀадаханчу, 91-м году дӀадахана, 1991-чу шарахь. ТӀаккха цу дийнахь дуьйна, цу хенахь дуьйна кхоллар бахьана муха ду, и муха нийсаделла, цунах дара нохчийн маттахь вай аьлча дика дара, кхол муха кхелла, кхоллаелла аьлча, дуьнен тӀехь лаьтташ низам ду. И Второй мировой олуш болу тӀом бу дӀабаьллачул тӀаьхьа, дуьнен тӀехь хьалха долу дуьнен тӀе лаьтташ долу низамаш дуй, иш хийца а хийца, и тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа деррига а дуьнен тӀе йолу пачхьалкхаш шайн долуш долу халкъашна юкъе цхьа низам хуьлу деза аьлла тӀеэцна, низам ду, международное право олу цунах. Цунца нийсаделла, цунца хьаьжна а кхоьллина ю вай пачхьалкх, вай тӀеэцна долу халкъо, мехкхело, общенациональный съезд в 90-м году, хӀетта цу хенахь вай дерриг адам, дерриг дуьнен тӀехь мел долу адам тӀеэцна, цунна церан бакъонаш йолуш, векалш баьхкина, хӀора 1000 стаг тӀера цхьа векал а волуш, дерриг дуьнен тӀера схьабаьхкина бараш, Америкера, Ближний Востокера, вай Нохчийчуьра, массара а, хӀора 1000 стагана тӀера цхьа векал а волуш. Цига тӀеэцна сацам бара, вай, вайн пачхьалкх кхуллуш ю дуьнен тӀе долчу низамца аьлла. ТӀаккха и пачхьалкх цул тӀаьхьа вай дӀа а кхайкхина, цуьнца долуш долу ерриг а структура а, кхин яра Совет Союз, вай хӀетта цу хенахь юкъе догӀуш дара вай, цу юкъе доьдуш дара вай. ТӀаккха и цунах долуш долу массо а структураш кхулла а кхуллуш, законца, вайн долчу низамца хӀетта тӀеэцна долу сацам, цу тӀаьхьа и бух болуш вай хьан догӀуш ду хӀетта дуьйна. Вай и пачхьалкх кхуллуш хилча, дерриг долуш дара, хӀун ду аьлча, вайна хаа дезаш дара, массарна и пачхьалкх вай халкъан лааме, вай халкъан барт хилла кхоьллина пачхьалкх ю. И вай пачхьалкх хьанха вуьш мел йолу массо а пачхьалкх, оцу Совет Союзан ара мел йолу массо а пачхьалкх, иш дӀа йоха а йина, юха шайна бухе яхийта гӀерташ, и Российская Федерация, Россия олуш йолу пачхьалкх кхоьллина йолу. В 92-м году, 31 мая кхоьллина ю иза. А вай пачхьалкх кхуллучу хенахь, цунах долуш долу массо а цуьнан структураш, цуьнан йолуш йолу бух тӀебалла берш, дуьнен тӀе долчу низамца вай конституци тӀеэцна ю, последний и тӀаьххьара тӀадам оттош, 12 марта 92-го года иштта эцна ю. И гӀуллакх чекхдаьлла 12 марта тӀеэцначул тӀаьхьа, шолгӀачу дийнахь, 13 марта, Гуржи пачхьалкхо, член Организации Объединённых Наций, цара вай признать дира, церан президенто, церан Верховный Совето. Цул тӀаьхьа тидам белаш, вай и дерриг гӀуллакх чекхдаьккхинчул тӀаьхьа, дуьнен тӀе долчу низамца вай чекхдаьккхина, чекхдевллачул тӀаьхьа, 12 марта дара, 13 марта цара Гуржи пачхьалкх вай признавать деш, иштта ларам беш, дуьнен тӀе долчу низамца и пачхьалкх иштта ю аьлла. И долчу хенахь, хӀетта хӀинца тахана йолуш Российская Федерация олуш, Россия, и яа яцара. Церан пачхьалкх хӀетта цу хенахь, уьш кхолла болабеллара, только 31 марта 92-го года. Вай только уьш болабеллара, и шайн пачхьалкх и ю аьлла, иза формировать деш, цунах и пачхьалкх кхолла болабеллара уьш. ТӀаккха цара и болх бечу хенахь, эцу Советский Союз юхучу хенахь цу пачхьалкхара ара мел йолу республикаш ю, уьш уже дуьнен тӀе долу низамца, уьш массеран а цхьа дуьнен тӀе йолу пачхьалкхаш ю аьлла, и бакъо йолуш яра уьш. Но церан лаамца деш долу хӀума ду, и бен дан йиш йоцуш, иштта тӀелаьцна хӀума ду дуьнен тӀехь международный правоца. И тӀеэцна хилча, оцу вуьйш пачхьалкхаш, вуьйш республикаш ю, аса хӀинца юьйцуш яра Российская Федерация, Россия ю, цу хенахь РСФСР юкъера ара йолу пачхьалкх, республикаш ю, аса юьйцуш яра, допустим, Дагестан, Калмыкия, Татарстан, кхин яра, 16 яра уьш. ТӀаккха вуьйш кхечу пачхьалкхашкахь хиларш ю, Азербайджане, Гуржие, Узбекистане. Иша отдельная тема ю, иша оьшуш хаттар хилча, цхьанхьа дара эр ду вай. Но вайца доьзна долу хӀума ду, и дуьйцуш лаьцна суна, вайн массарна хаийта. А оцу 16 республика, оцу РСФСР юкъера, Советский Союз йолчу хенахь, оцу советский Ӏедало ша сацам а бина, закон а даьккхина, апрель 90-го года цара тӀеэцна закон дара, и массо а республикаш. ХӀинцачул тӀаьхьа Советский Союзехь 15 союзный республика хиллехь, хӀинца 35 хуьлу аьлла. Оцу 35 республика юкъера кхаа республика признавать деш Советский Союз ша паргӀат яьккхира, это Литва, Латвия, Эстония аьлла кхо республика. 32 йисира, 32 республика йисча, оцу РСФСР юкъехь йолу 16 республика, церан бакъо хьалха яьккхина тоже они, иша уьттура союзный республика ю шаьш ю аьлла. Иштта церан бакъо тӀелаьцна яра Советский Союз Ӏедал. А и Советский Союз Ӏедал доьхча бен вайн пачхьалкх дуьнен тӀе признать ян, дуьнен тӀехь иза дӀадаьллачул тӀаьхьа бен, я цара вайн бакъо елча бен, вайн бакъо яцара дуьнен тӀера низамца пачхьалкх ю аьлла дӀакхайкхо. Вай морально-нравственное обоснование йолуш ю вай, но дуьнен тӀера низам муха ду аьлча, нагахь санна милла а халкъ дуй дуьнен тӀехь долу, кхечу пачхьалкх юкъа долу, шайн и пачхьалкх болу гӀирташа, цара дан дезаш хӀун ду, цара шайн съезд ян еза, я референдум ян еза, оцул тӀаьхьа оцу пачхьалкхо, и церан территори, мохк юкъе бохучу пачхьалкхо, цара бакъо яла еза царна, вот, и Балтийский пачхьалкх ю, цара санна. ТӀаккха Советский Союз оцу кхаа республика бен, Литва, Эстония, цара бен бакъо ца елира. Цара и бакъо ца елча, и 32 юхе юш яра вай. ТӀаккха оцу нах и хӀума хьахош дац, я цхьа а дуьнен тӀе йолу пачхьалкхаш, царна даже хууш дац, Россия, хӀинца йолуш йолу Россия вообще и доцу санна лечкъош ду. А вай цунах долу дерриг бух болуш бу, и муха ду хууш ду, и дерриг хӀума документально вайга кехаташ долуша, и бух болуш бу вай. Вай пачхьалкх хуьлучу хенахь, вай массо а, ас ма-аллара, Совет Союз йолчу хенахь, вай паргӀат яьлла пачхьалкх йолуш санна, вай массо а хӀума цу хенахь, вай президент хезар, правительство хезар, парламент хезар, тӀаккха цул тӀаьхьа йолу ерриг структураш, Ӏедале, вай болх беш, президент, кабинет министров, орган местного самоуправления, тӀаккха кабинет министров, и массо а хӀума, и Ӏедале межаш болх беш, вай дӀадоладелира, и Совет Союз ша цара хӀаллакйина дӀаяьккхинчул, хӀаллакйина дӀаяьккхина ши Ельцинай, цунна гуьнахь лелаш болу ваша Украинера, Беларусера, и церан хьалха бевллаш бу, иша бара цунаха, и Совет Союз дӀайоккхуш цу гӀуллакхана, и хӀума шен буйна а лаьцна, и дӀайоккхуш хиларца, оцу Совет Союз аравала лууш волу, арадала лууш долу халкъ дуй, и арадолучу хенахь церан бакъо муха ю аьлча, хӀора ара мел йолуш пачхьалкх оцу Ӏедало Совет Союзо бакъо а луш, араяла езаш яра оцу Совет Союзера. ТӀаккха ара йолуш хилча, и Балтийский кхо республика санна ара йолу езаш яра. ТӀаккха цара и бакъо луш ца хилча, церан вай оцу Совет Союзера ара а девлла, шайн пачхьалкх кхолла йиш йоцуш, и положение лаьттачу хенахь, 91-м году шайн болу, шайн къовсам буй Горбачев дӀа а ваьккхина, цуьнга цхьа хӀума дара цара цуьнга лелийна, референдумаш, кхин яра важа еш. И дӀа а ваьккхина, цунна метта оттаваьлча вара Ельцин бохуш волу, церан РСФСР президент вара вуй. Церан къовсам бахьана долуш, и Ельцин хьал цара вукхара Совет Союз юха меттехь отту еза аьлла, Лефортово вига дӀа а вахийна, цигахь лаца а лаьцна, иза оцу Лефортово аьлча, Веза иза, хьала дӀавахана иза, шен са дӀаваханчу раца а лаьцна, го бен латта а веш, и Ӏедал шайга ду аьлла, Ельцино указаш а даьхна, ша ву хӀинца коьрта паччахь, Совет Союз массо а министерстваш, военныеш, кхиерш шен бухахь ю аьлла, цо указ даьккхира. Указ даьккхича, оцу указца иша, Горбачев вукхара мокъ ма ваьккхинехь, и Москва хьавеача, цара и Ӏедале ца витарш цара, теттина, ницкъ бина, шайн долчу агӀор, тхуна дуьхьал волу хӀаллаквер ву аьлла, иза юхаваьлла. И церан Ельцин дӀаотто веза аьлча, Ельцина оцу Совет Союз куьйгалло дӀаотто бакъо йоцу, низамца а, кхечанца а, и хьалха ара 16 республика ю, и 15 республика, хӀинца тӀедаьхкина керла республика, уьш реза бацара Ельцин цига дӀаоттийта, и бакъо йолуш дац аьлла. Цундела цара сацам бира, вай Советский Союза распускать его, для разойтись, чтоб затем сойтись. ДӀасакъаьстина, цул тӀаьхьа цхьаьнакхетар ду вай аьлла. ТӀаккха цара деш дара нийса дацара, хӀунда дацара аьлча, церан бакъо яцара и дан, цара Совет Союз тӀеэцна долу законца хӀора республика шена лууш яра, араяла йиш йолуш яра Совет Союзера. А ца лууш яра, хӀокхара бакъо а яла, араяла йиш йолуш яра. ТӀаккха и мел уьш хилча, и 32 уьш хилча, царах шиъ юсуш хилча, юсуш дан ара ца юхуш яра. ТӀаккха Совет Союз ю аьлла, и дӀаяккха йиш йоцуш, иштта закон дара. А хӀокхара и дерриг а доха а дина, шайн луъург дан массо а дӀасабевлла, дӀасадаьккхина, хӀара тхо ду, давайте разойтись аьлла, и закон доха а дина, иштта и пал оттира цара дерриг дуьне хьалха тӀаккха. Цара и йохчул тӀаьхьа, важа дуьне дуй, международный организаци, йоккхий пачхьалкхаш, Америка, кхераш, оцара иша реза а хилла, иза йохчхьайна хӀума а дац аьлла, шайн дагахь и Совет Союз дӀаяьлча хӀума дац аьлла, цара динарг нийса дацара, цара шайн, да, чёрт с ним, да, хӀаллакьхилча дика ду аса аьлла. Иштта и положение яра цара оттина, хотя международное право и бакъо луш яцахь. Но вай республика, вай Нохчийн республика, вай динара, и Совет Союз йохалехьа, вай массо а агӀора, оцу массо а меженаш, иш кхолла а кхоьллина, дуьнен тӀехь долчу низамца, и Совет Союз тӀера дӀа ма яьллинехьа, вай уже дуьнен тӀехь долчу низамца вай пачхьалкх, царел, массарел хьалха вайн пачхьалкх дӀаоттура. Дуьнен тӀехь долчу низамца нийса. А даже тахана йолуш ма-аллара РСФСР ю, РФ, Россия. Иза вай и кхоьллинчул тӀаьхьа бен, вай полностью дан а дина чекхдаьккхинчул тӀаьхьа, вай 12 марта вайн конституци кхолла а кхоьллина, иза вай парламент эцна яьллачул тӀаьхьа, лишь 31 марта бен, иштта дӀабола а ца белла шайн пачхьалкх ю, хӀинца кхуллуш ю шаьш аьлла, хӀинца тахана йолуш йолу пачхьалкх. ТӀаккха иштта дӀаболабелира, цара дӀаболалуш хӀун дира аьлча, ара мел йолу и вуьйш пачхьалкхаш ю, и составе РСФСР хиларш. Иша вай санна бакъо йолуш болуш, вай санна, вай пачхьалкх, вай республика санна. А цаьрга шайн референдум ца яйтара оцу Ельцин-гӀарс дуй, цунна гоьнахь йолу Ӏедал дуй. Цаьрца шайн Ӏедал ца кхоллийтара цаьрга. А цара хӀун дира аьлча, цара хьалха дина цига баьхна болу куьйгалле, Совет Союзехь баьхна болу коммунисташ буй, цаьрца так называемый, олу цара гӀазкхийн маттахь, федеративный договор, цу тӀе куьйгаш а яздина, 31 марта 92 года. И куьйгаш а яздина цара, хӀара Российская Федерация ю, Россия ю аьлла, бакъо йоцчохь незаконно, оцу халкъашка церан лаам боцуш, царна лаа а луш, цаьрга хотта а ца хоттуш, дина хӀума дара, оцу коммунисташа вӀаши тасабелла, иза федеративный договор куьйгаш а яздина. А цул тӀаьхьа цхьа шо, ши шо даллехьа, декабре, октябре 93 декабре 93-го года. Цара хӀун до аьлча, эцу шайн пачхьалкха чу цара Ельцин йоӀа государственный переворот йира. Цара расстрел йира, расстрелять, тоьпаш тоьхна, Верховный Совет талакира цара, и шаьш тӀеэцна долу и сацам буй хьала, федеративный договор, иза дӀатеттина, дӀа а даьккхина цара. И шайн йолу конституци дӀа а теттина, оцу вай йолуш йолу, шайн йолуш йолу новый керла конституци ю аьлла, шайн бакъо йоцучу агӀор. Я церан дума еча еш яра и конституци низамца, я конституционное собрание тӀеэцаш яра, я референдум. И кхо, оцу кхаа хӀуманах, оцу бух тӀе а ца далош цара, шайн луучу агӀора опрос населения аьлла, и дан а дина, цара и конституци тӀеийцира. ТӀаккха иза тӀеэцна ю ша аьлла, дӀакхайкхира цара. Цара дӀакхайкхира, иза цхьа а дуьнен тӀехь догӀучу низамца, я церан Ӏедалца догӀучу низамца дацара. Более цу тӀе гӀолла тӀе сов цара хӀун дира аьлча, вайн Чеченская Республика тера цаьрца цхьа а куьг яздина доцуш долу вай, я церан РСФСР, РФ Россия чу догӀуш ду тхо аьлла, вай иза подписать дина доцучехь, вай составе России ду аьлла, шайн оцу конституци юкъа яздира цара вай, вай пачхьалкх. Чеченская Республика в составе России аьлла, и яздира. И цара дина дена, вай шайн бухе ду аьлла, цара дерриг дуьне дӀакхайкхира, массаьрга дӀакхайкхира, тхан юкъахь ю аьлла. А цхьа а бакъо яцара церан и дан. А вайн Ӏедало хӀун дира, вай кхоьллина долу Ӏедало, вай халкъо биллина сацам тӀехь а, вай динарг хӀун дара аьлча, январь баттахь, декабрехь дара цара динарг 12-чу. А январь баттахь вай пачхьалкх цӀе Чеченская Республика Ичкерия аьлла, дӀакхайкхира. ХӀетта дуьйнахьа, вай дӀакхайкхина шолгӀа дийнахь дуьйнахьа, вайца юкъе мел деш долу документаш Чеченская Республика Ичкерия аьлла бен йиш йолуш дац. Нагахь санна цул тӀаьхьа хан юй, оцу дийнахь дуьйнахь, Чеченская Республика аьлларг дуй, это часть России, Россия бухахь ду олуш ду. ТӀаккха вай документаш тӀеийдеш долу, вай Ӏедале бу аьлла цхьацца болу нах, и санна долу цара тӀеийдеш долу документаш, иза оцу вайн мостагӀчунна, оцу Кремль, Путин, царна пайдехь долу хуьлу и документ с этой точки зрения. Вайн Ӏедал ду аьлла, и санна болу нах и тӀелелаш. ТӀаккха и хӀума иштта долчу хенахь, вайх болу Ӏедале хилла цхьацца болу галбевлларш, и хӀун ду ца хууш бу ала йиш яц цхьа, цхьа хьалха бевлларш. ТӀаккха цхьацца болу нах цунах тилабелла, вай церан составе ду аьлла, цара вайна чу беана болу тӀом, цара бакъо йолуш, обоснованно йолуш, потому что и тӀом вай оцу юкъехь, сепаратисташ хилла, вай оцу юкъера бакъо йоцчу арадовла гӀиттина аьлла, вай оцу хӀуманна тӀе а далийна, вай массо хӀуманна гӀазкхаша, Ӏедало мел дина хӀума, иштта бакъо йолуш ду, вай бандиташ, террористаш ду аьлла, дӀадерзина ду и хӀума. И хӀума иштта хилча, вайна, вайн ду, вайн бакъо вай ларъян езаш ю, вайн бакъо ларъеш ца хилча, дуьнен тӀехь кхечу нах массанхьа, гуржеша вай признать дина дара, тӀаккха Кипре цига цхьа территори ю-кх, цара признать дина дара, хотя потом оцу Афганистан йолу цара признать дина дара, хӀинца воккха Украина признать дина ду вай. Иштта хьал ду вайн лаьтташ долу. И доллушехьа, оха арахь долчу хьалах долуш хӀун ду аьлча, кху арахьа тӀом баьллачул тӀаьхьа дукха нах бу кхуза хьабаьхкина. ТӀем тӀехь лелларш бу, тӀем тӀехь ца хиларш бу, шайн доьзалш, кхибарш иштта оцу тӀеман кӀелхьара бахийташ. ТӀаккха кхуза хьа а баьхкина, в основном массо беженцаш бу. Амма Ӏедал цӀарахь кхуза веана, баьхкина нах, Ӏедал цӀарахь баьхкина болу нах буй. Цаьргара хаттам бу вай массаьрга, цара лелочу хӀуманна, цара хӀун леладина аьлла. Оха арахь вай тӀом баьллачул тӀаьхьа, оха арахь оцу дуьненан юкъехь болх ца бича, вай цигахь толам баккхахь, цунах вайна уьш бехур бац, хӀунда бац аьлча, хьалха вай тӀом беш хенахь, вай признание ца еш, лаьттана бен арахь болх бан беза аьлла, кху арахь вай тӀаьхьарчу хенахь, 2000 год кхачалахь, в октябре месяце дара иза, цхьаьнакхетта вайн верховный власть ю, ерриг а гулъелла, уьш гулбеллачохь цигахьа берриг тӀемалой бара ГКО ярца гулъелла. Массо а тӀемалой куьйгалло бара командираш хьалхабевлла. Цара цига иштта, вай цигахь болх бан, арахь болх бан, нах бахийта беза аьлла, и гӀуллакх суна тӀедиллира цара цу хенахь, хьо ваха веза аьлла. ТӀаккха со хӀинца ван гӀерташ вацара кхуза схьа. ТӀаккха цара хьо ваха веза аьлча, ца вахча ца волуш дика ду. Окхарна массарна лууш хилча, ерш массо а оццул сагатдеш хилча, ерш бала, шайн мохк гӀазотна арабохуш, ваха веза аьлча, гӀазот ду, со гӀур ву аьлла, хьо араваьлла хьавеана волу кхуза министр иностранных дел, тӀаккха хьан арахь кхин цхьацца болхаш беш иштта лелаш хилча, дика ду, от имени парламента, от имени президента аьлла, Масхадовс, сихал президент, цара массара а ваха веза аьлла, со араваьлла хьавеара кхуза. Со хьавеанчул тӀаьхьа соьца цхьа накъост вара, цӀе ца йоккху ас цунна, цунна новкъа ца хилийта. То цара хӀун дира аьлча, кхузахьа беш болу болх кхидара белго, тхуна яьлларг хӀун дара аьлча, дӀахьаьжча, иштта дукхах барш, 90% аьлча санна, оцу вайн гӀазкхашна болх бан, царна аьтту беш, болх беш болуш. Цара деш дара, цара тӀе мел езаш долу документ, цара дуьйцуш дара, цара олуш дара, оха дуьнен тӀехь цара 93-й год шайн вай составе России ду аьлла, цу юкъе вай дахийтина санна, вай цу юкъе дахна, вай и бакъо иштта йолуш санна, и болх беш бара, и нах царна тӀекхачарца, тӀе а ца кхочуьйтуш шайна, дӀа, цхьа цунаш яздеш, кхидара деш, вайн цӀарах, вайн пачхьалкхан цӀарах Америка деш хуьлуш. ТӀаккха дӀа цӀерачаьрга, президенте, парламенте, хӀара гӀуллакхаш иштта а ду, иштта а дӀадахана долу къамел соьгара, хӀара иштта ду дӀадахийтар цара, цунна тӀекхочуш дацара. Вообще, тӀекхочуьйтуш доцург хаа-хеана, цига дӀа цӀа ваха араваьллира со, соьца волу накъост. Шозза, цӀа кхача, оцу гурже волу дӀадахийта кечдеш. Со, соьца волу накъоста, цигахьа, юха оцу вай Ӏедале болу оцу президенто цара хьо юхаверза веза аьлла, иштта юхавеана ву со. Оха арахь долу хӀума дуй, иштта хьал ду кхузахь лаьтташ дара. Оха арахь иштта, вай болх бан беза, кхидара ду аьлла, тӀедиллина долу хӀума, кхин и чӀагӀдеш, 2003-чу шарахь, 4-чу шарахь, публиковать деш, документ арадаьккхина, хӀара болх, арахь болу болх, оха оцу парламент цӀарахь ахь бан беза аьлла, суна тӀедиллина ду. Ах, специальное постановление парламента ю, постановление парламента опубликовать ю официально. Цу тӀехь бухехьа куьг яздина президент ву Масхадов, и председатель парламента ву цу хенахь хилла. ТӀаккха и болх дӀахьочу хенахь, кхара лелочу хӀуманна, аша лелош дерг хӀун ду, накъостий, муха ду аьлла, цара хьо тӀекхача тхо лууш хилча, мичча агӀора, тхох дӀауьдуш, тӀе ца богӀуш, оха шайга аьлла дан ца деш, иштта хьуьйсуш нах бу арахь. Оцу хӀумано оха арахь долу хӀума талхдина, мелла а талхдина, цара и талхдича, цхьана шеран, шина шеран, даже кхин а цаьрга ладугӀуш Ӏийча, мелла а цхьа нийсо ду-кх аьлла Ӏийча, цхьа а агӀор и йобераш ца хилча, цара лелош дара, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду аьлла, оха, аса, кхечара оха статьяш а яздина, и бух муха бу аьлла, дӀа а аьлла, вай нахе а хайта, дуьнен долчу Ӏедалш дуй, ОБСЕ, Совет Европы, ООН, тӀаккха Европарламент, хӀетта цу хенахь дуьйна динахь, Америка, кхечанахь, ца доьхуш меттиг а ца йисина, дукха меттехь, тӀаккха арахь долу хьал тхуна дика девзина а ду, девзина доллушехьа, эцу ас буьйцуш болу нах иштта ара а бевлла, вайна дуьхьал, вайн халкъана, вайн пачхьалкхана дуьхьал белла болх беш бу. Цхьа а ша, иштта шаьш Ӏедал даьлла, шаьш доцчу дӀакхайкха а дина, вай бух тӀера буху а боьхна, даже шайн бакъо йоццушехь, президент вуй, хӀетта хилла волу тӀаьхьара президент волчу хенахьа, цунна кхин подчинение дац тхо, цунна кхин куьйгалла кӀел дац тхо аьлла, иштта дӀабевлла нах бу. Уьш паргӀат частный нах шаьш боллушехьа, юха а шайн Ӏедал ду аьлла, цхьа кхо-виъ депутат, цаьрга шаьш парламент ю аьлла, опубликовать дина шайн сайт тӀехь, шайн вайн сайт тӀехь. И сайт вайн сайт дӀа а лаьцна, и сайт ца хилира, лело бакъо яцара, и сайт дӀа а лаьцна, цу тӀехь шайн лууш публикацеш еш, и болх беш, хьан харц и болх беш, хьан бохуш бу и нах. Дара и лелачун накъостий лело мегар дац цара, аша вай бух тӀера дӀа а девлла, юхадерза деза шу аьлла, массайттаза цу хенахь, цул тӀаьхьа массо а хенахь, оха къамел дечу хенахь, цаьрга юхадуьйла, оха вай бух тӀера юха тӀедуьйла аьлча, иштта тӀебогӀуш бац, ладугӀуш бац, шайн хӀума хьадеш бу, оцу вай мостагӀчун пайдехь долу къамел ду. Хьа а лаьцна, к примеру, шу хьаьжча, любой цара тӀеэцна долу документ хӀетта дуьйнахь, массо а вай мостагӀчун пайдехь долуш ду. Хьал иштта ду, вайна иза хаа дезаш ду, ахь шун хаттарш хилча, оцу хаттаршна жоп лур ду, вайна оцу хӀуманна тӀе дуьхьало вай ца йича, вай арахь оцу хӀуманна барт ца бича, гӀуллакх хир дац, вай барт хила безаш дара, хӀунда аьлча вай тӀеэцна долу, халкъо тӀеэцна долу сацам буй, Общенациональный съезд чеченского народа аьлла. Иза вай халкъ барт бу. И халкъ барт боцуш санна, кхечу агӀор барт бан беза, хӀунда аьлла дан деза, важа дан деза, иза оьшуш дац, и пачхьалкх вайна оьшуш яц, иза нийса йина яц, кхоьллина яц, и хӀуманаш дуьйцуш арабевлла лелаш хӀун бежанаш бу, шаьш тӀемалой бу аьлла, кхидӀа ду аьлла, важа дан аьлла. ТӀемалой хилча цӀахь я тӀом беш хила, я кхуза кийчам беш хила, вайн пачхьалкхана дуьхьал ца долуш хила деза. Иштта ситуацию, гӀазкхийн меттехь аьлча, иштта гӀуллакх ду. Шуна хаийта, вайн маттахь мел а шуна дӀадийца гӀерташ ву со. Дала кхунах пайда бойла вайна. Вай милах вайх вар вуй, вайх вар. Тилавеллар вуй, хӀун ду ца хууш, иштта галваьллар вуй, цунна гечдан, цунна кхета вай кийча ду. Но амма вай махкана, вай халкъана бина сацам, вай пачхьалкхана дуьхьал болх беш буй, иш вай мостагӀий санна, бохкабелла нах санна бу. Шаьш бацахь юхадерза аьлча, юха а ца беш, и хӀуманаш лелаш бу. Цхьацца болуш динца ду хӀара, дин пачхьалкх кхолла еза, важа халкъ кхолла еза, и хӀуманаш дуьйцуш, шайн цхьа а бакъо йоццушехь, дуьнен тӀехь лелаш низамца вай дӀалелабийта, вай бух боцу бохучехь, нах Ӏеха а беш, и хӀума лелаш бу. Иштта хӀума ду-кх шуна, хьоме махкой. Со ваьлла шуна, сан хаттар кхидӀа далахь, эр ду-кх аша. Дела реза хуьйла, Аят, дика чулацам болуш, дика къамел дехьа, йоккха экскурс, историю еш. Вайн массарна кхийра хаттар долчо хаттар де, хӀинца YouTube чохь, TikTok чохь, хӀинца оха Telegram чохь болчара куьг ийдеш цхьаъ вара, аравелла ма цунах чуьра. Вац, ца ган дан, нани дац дуй хаттар? Так, нет вопросов, да. Аят, тӀаккха ас хатта мегар дуй хьоьга тӀаккха? ХӀинца вай махкара официально вай Ӏедало, вай президенто цу вайна Масхадов ву, къомо хаьржина, дуьнено признавать веш, къомо хаьржина хилар президенто. Хьо и министр иностранных дел Ильяси, шу шиъ ву-кх вуй, аьлларг официально вег. Арахь, арара гӀуллакхаш лелийр долуш. Микрофон дӀаеана ю хьуна, Аят. Оха арахь болх бан беза аьлла цу хенахь, министр иностранных дел ву аьлла, и накъост вуй, Ильяс Ахмад, иза ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа иза волчу араваьлла болх беш ву аьлча, оцу массо а ас бевзаш болу, бийца болу тӀом буй сацам, боларчу хенахь, цига гулделла президент, вице-президент, массо а вайн обороны хьалха йолу массо а отрядаш ю, батальонаш. Церан цӀарахь, цара массара церан командираш, иштта цига стаг вахийта веза аьлла, суна тӀеделира. ТӀаккха дика ду, со хӀетта, цу хенахь, я председатель парламента вац, со хьалха парламентехь председатель ву, шолгӀачу парламентехь комитет по внешним связям, иностранным делам вара со. ТӀаккха арахь кху цхьацца белхаш бина а вара со, дӀасалелла хьалха со. Массанхьа лело. Царна юкъе иштта ваьша девзаш долу де. Хьо ваха веза, Ӏа болх бан беза цига аьлла. Иштта суна тӀедиллира цара, дехар а деш, хьо ца вахча ухур дац аьлла. ТӀаккха со вахча ухур ду, цунах дӀабахана бу аьлла, иштта хилча, ахь цул тӀаьхьа гучудаьлларг хӀун ду аьлча, иштта кхуза хьакхаьчча, сацам, цара беш болу сацам, иштта вайн новкъарло йолуш, вайн дуьхьал долуш хӀуманаш дара. Иштта хӀума ду кхуза. Кхин саг ца Ӏа хӀара ву аьлла, цига вайтина вац, аьлча арабевллачул тӀаьхьа цхьацца долу хӀума тӀедиллина, и Ӏа дан деза, важа дан деза аьлла, вайн Ӏедалешна кабинет министров, допустим, Закаев вуй, цунна тӀехь цхьацца хӀуманаш цара обязанность на него возложить динера цара. Ну, тӀаккха возложить динчул тӀаьхьа цара болх цхьаьна бийр бу вай аьлла, болх бан гӀерташ. Хилча цара болх цхьаьна ца беш, цара хьабеш болу болх деррига вайн махкана дуьхьал, вайн пачхьалкхана дуьхьал болх беш болуш. Вот и ду ас ала гӀерташ тӀаккха. Уьш вайн, даже вайн Ӏедало бахкийтина балахь, вайн махкана, вайн халкъана, вайн пачхьалкхана, халкъо бина сацам дуьхьал цара, вайн мостагӀчун пайдехь цара болх беш хилча, тӀаккха иш уже вайх боцуш санна, иштта хӀума ду, иштта ду ас ала гӀерташ. А иштта баш бу вайн. Иштта хӀума ду. Баркалла, дера, со окхаза Ник М. Никег ву хаттар деш. Шен хаттар ду боху цо, почему, гӀазкхийн маттахь дора, вай, почему не попробовать потребовать мировое сообщество выполнять свои обязательства перед Ичкерией? Почему не требовать митингами и через суд мировое сообщество признать Ичкерию? Иштта хаттар. Цунах ас гӀазкхийн меттахь, гӀазкхи ву иза, как? Вац, нохчи ву, нохчи ву. Цунах дара хӀун ду аьлча, кхузахь, в 2000 году, 2001, втором, третьем, до 2007 года, восьмого почти. Кху арахьа цу хенахь иштта болх бара беш, организовать деш, кху нах буй массара кхуза Европехь, Европарламентехь гуллора, Совет Европехь гуллора, тӀаккха окхуза Парижехь, Берлинехь, кхечахь гуллора, и болх беш бара цу хенахь. И тӀаьхьа массара а вара. Ас ма-аллара, цу хенахь ца доьлхуш, хӀокху цхьаьна ца кхеташ меттиг а яцара. И требовани йолуш яра, тӀеэцна документаш ду цаьрга, дӀаяздина документаш ду. Цунах дара хӀун ду аьлча, и требовани, иза вай кхузахь хьа а баьхкина, кхузахь беш болу болх буй, и бохо, и цхьана агӀор, кхечу агӀор бан вай гӀиттачу цунах бухера, Ӏедалера бу шаьш аьлла болу нах буй, допустим, министр иностранных дел вайн вара, Ахмадов Илес, или министр, хӀун яра цуьнан иза, по культуре, а потом он стал министром этого иностранных дел, иштта волу Закаев. Цара цунах гуьнахь болу нах, иш гулбелла цара беш болу болх, цара тӀеэцаш долу документаш дуй. Иш муха ду вай ца хьаьжча, вай еш йолу митингаш цхьаъ ду, а бухехь цара тӀеэцаш долу документаш муха дара аьлча, что вай составе России доллушехь оцу юкъера арадолу ваьчча, кхуза Америка деш лелаш ду, а на самом деле церан Ӏедало бу аьлла вай нах буй, цара в составе России долуш санна документаш тӀеоьцу. В 2001 году, втором году, третьем году, четвёртом году, цул тӀаьхьа догӀуш шерашка, цара тӀеэцна документаш вай составе России даьлла тӀеэцаш ду. И документаш публиковать деш ду Америке, церан газеташ тӀе, Вашингтон Пост, кхечу газеташ тӀе, кхуза Европе, хӀун яра, Париже, кхечанхьа, Германия, кхечанхьа, хьало Литва, Латвия, цара тӀеэцна дерриг дуьне тӀе кехат дӀасавихийташ ду. Аш лелош дара хӀун ду, муха ду аьлча, цара цхьа а агӀор жоп ца луш, шайн гуьнахь гулбина цхьа хьалха дуьйна, оцу хӀума вай пачхьалкхана кхечунна дуьхьал болу нах буй, цара цхьа группаш йина, цара и документаш ара а дохуш лелаш хӀорш бу. ТӀаккха иштта цара лелош дара, и эца вай барт цхьаъ хилийта, и ца хилийта гӀерташ, дуьхьал болх беш вайна юкъе баьхкина, и нах Вайн къомах барш бу цхьаьш, а вуьйш царна тӀаьхьа лаьтташ барш, цара деш долу массо а хӀума оцу вайн мостагӀчунна, вайн пачхьалкх дӀа а лаьцна, вайн нах байна болу мостагӀа пачхьалкхана пайдехь къамелаш деш, и документаш тӀеоьцуш бу. И документаш долуш ду, вай опубликовать дина долуш ду уьш. Шу хьаьвсича, Аслан, бухе, и церан сайт ю, Чечен Главмет, кхидерш, вуьжуш, окхузахь шу хьаьвсича гур ду шуна. Оцу хӀумано и чӀогӀа новкъа еш, и хӀума ду. Охьарга, уьш гулбеллачарна, со вахана цкъа, шозза, кхузза а вахана, цара гулбеллачара хӀокху иштта ду аьлла, дӀа а аьлча, хӀокхара цхьацца барша, шай хӀума дуй, ша ма ямартло санна, шай хӀума хьалха даьккхина, халкъ хӀокху юха а теттина, тхо оцу цӀа а дахана, цигахь коьрта отта деза бохуш санна долу хӀума, и хӀума латтош бу. И хӀума цара латтийта, цунах вайна чӀогӀа зулам долуш, и бахьана ду-кх хӀинца цунах, и бахьана ду-кх и вайн аралаьцча, вайн лела, арахь долу хӀума дуй, цундела шуьга дӀадуьйцуш ма ву со, ас шуьга дӀааьлла долу хӀума массо а бух документ долуш ду шуна. Цара лелош долу хӀума цхьа а бух документ долуш дац, цара лелош долу документаш, цара тӀеийдеш долу документ бух болуш дац, оцу вайн мостагӀчун пайда долу документаш тӀеийдеш лелаш бу уьш. ТӀаккха иза гӀазкхаша царна массо а агӀор аьтто а бо, накъост до, оха арахьа дукха посольстваш кхераш ма ю, церан болх муха бу вайна хууш ма ду. ХӀинца тахана хьал Украина иштта тӀелеттачул тӀаьхьа, тем более хӀета вайна гуш ду цара лелош дара. Иштта и бахьанаш ду, вай оцу хӀуманах кхета а кхетта, цхьана хӀума тӀехь яра дерза ца дойхьа, массо а дӀадуьйцучоха, хьадуьйцучоха, массо а хӀума оцу бух тӀехь вай хуьлуш ца хилча, и гӀуллакх дӀа ца дахлуш, иштта даьтташ хьал ду яра. Но вай бух беррига а цара лелош дара харц ду аьлла, нийса дац аьлла, цара юхадерза дера гӀуллакх, цхьана болх байта аьлча, иза болх тӀе соцуш бац цара, уккху зулам дина вайна, оха арахь долчу кхечарна и болх буй, чекх ца балийта. Ну, мела а хӀун а далахь, болх бар хӀун ду аьлча, оцу Украина вай признание яр, цигахь вай батальонаш хилар, цигахь вай кӀентий болх беш, тӀом беш хилар. Иштта и хӀума дуй, вайн гӀуллакхна, вай пачхьалкх, Чеченская республика, Ичкерия аьлла, ю цара тӀелаьцнарг. Кхин важа республика цара дуьйцуш дац. ХӀорш дуьйцуш цхьаъ долуша, бухахь тӀе и деш, и документаш долуш, и хӀума латтош бу. И ду-кх цуьнан жоп. Баркалла, Аят. Фактически саботаж лелийна-кх цигахь, получается. Беш цхьаболу бу. Саботаж, открытое, хета, открытое уклонение гӀазкхийн маттахь аьлча от основы нашей государственности. Хьан пайда дан окхара и хӀума лелаш? ХӀун леладо окхара иза? ХӀун оьшуш лелаш бу уьш? ХӀокхара латтош дара хӀун леладо аьлла дӀахаьттича, окхара оха дуьнен тӀе долу хӀума дуьйцу, дуьйцу, кхидерш дуьйцу, нах Ӏехабо. Дац, и бух бац, иза нийса дац шу дӀааьлча, ла а ца догӀуш, хьал бух тӀехьа, бух тӀехьа, эладитанаш деш, доцурш тӀекхола а гӀерташ, дуьхьал, царна дуьхьал болчарна реза боцуш, тӀаккха динца юкъе догӀуш, и ду, важа ду олуш, нах Ӏеха а беш, вай динца юкъе догӀуш дара, муха а делахь, вай дин долуш ду, вайгара дин дӀадаккха ца Ӏа гӀерташ вац, вай дин совет союз, советский, хӀун ю, Россия йолчу хенахь, царский Россия йолчу хенахь, вай дин лелийна ду массо а хенахь, вайн дин дуьхьал вай хила йиш йолуш дац. А хӀокхара вай динца дац, вай хьалха хилла, вай Ӏедал кхоьллина нах буй уьш, уьш динах кхеташ бацара, хӀинца вай паччахь кхуллур яьлла дӀахӀоьттина. ХӀокхара паччахь кхолла цхьанне а бакъо ма яц. Оцу цхьанна йолуш йолу дуьненан паччахьалкхе ара а бевлла бен, араяьккха ма еза и паччахь, и территори. А иза иштта араяьккхуш йолчу оцу дуьнен долу низамо бакъо ца ло иза араяьккха. Значит, и аьлча, окхара и бохуш хилча хӀун ду аьлча, вай паччахь кхоьллина йолу паччахь, Совет Союз юхучу хенахь ара а яьлла. И в составе России ю ала, цу тӀе догӀу иза. Юха в составе России ю аьлча, хӀинца Путине юха арадолуьйту тхо ала, оцу тӀе дало гӀерташ хӀума ду окхара дуьйцуш дара. И хӀуманаш вай дийцча, тӀаккха вайна цхьа а хӀума а далур дац. И вайн чекхдер дар дац. Вайн ситуаци муха яьлча, гуржис церан дӀалаьцна территори шен я, вайн, хӀун ю сара, Украина дӀалаьцна йолу территори шен я, хьала хӀинца Беларуси цара дӀалаьцна Ӏедал санна я, Иштта ю вай пачхьалкх, вай кхоьллина ю уже пачхьалкх, йолуш ю вай. Вай пачхьалкх йоцуш санна, вай состав, вай муха яра. Дагестан, Татарстан, калмыки, которые не подписывали этот федеративный договор, подписать дина, куьг яздина бу. Церан Ӏекъа тӀе вай Ӏадахийтина, вай цаьрца цхьаьна хила деза юкъе гӀерташ борш. А церан цу юкъера арабовла цхьа а, я Ӏалашо церан, я лаьхьа церан цхьа а бакъо йолуш хӀума дац иза, дуьнен тӀе низамца. Ас шу а дина, иштта дина, вуьшта дина, и гӀуллакх цхьана агӀор дан шайн, Западца дӀанийсдинчул тӀаьхьа, и шу юха а цу бухе босург болуш бу аса Россия бухахь. Охьара и Россия юхург ю аьлла, и гӀуллакх дӀадерзо дан алар, иза цунах дара, тешам болуш хӀума дац. Вай некъ тӀе, вай бух тӀе ца лаьттахьа, вай пачхьалкх цу юкъе йолуш санна дӀа юкъе луш ю вай. И дан йиш яц. И дуьйцуш ву Закаев, и дуьйцуш ву вуьйш, вуьйш, охьа мел еш ду буй. И цу тӀе дало гӀерташ къамелаш до кхаш деш долуш. Иштта хӀума ду-кх шу. Баркалла. Оьрсийн маттахь дийца деза Facebook, нохчийн мотт ца хаьа. Салман, вай нохчийн мотт, оьрсийн маттахь вай вторникехь дуьйцу, хӀинца тахана нохчийн маттахь ю вай. ХӀинца ахь мел дуьйцуш долу цӀахь, цу мана бала бо бух болуш, кехаташ долуш, шадерг а иштта, ну, дукха вайна ма хаьара, шадерг а. Цаьргахь цхьа кехат, цхьа хӀума суна гина дац, бакъдерг дийцича, цаьргахь хӀара ду бохуш. Цаьргахь ду дац, билггал хаа ма хаьа, хӀун цхьа кехат. Цаьргахь хуьлийла дац цхьа хӀума. ХӀун дац аьлча? Публиковать ца дина цара. Не, цара публиковать дойла дац цара. Цара публиковать аьлла дуьйцуш долу хӀума дуй, цхьа а бух тӀехь дац. Вай бух а, вайн конституци ю, вай халкъо сий эцна сацам бу, вай общенациональный съезд чеченского народа. И барт бу хӀета цу хенахь, барт халкъо дӀакхайкхина барт бу. Да, и барт бац вай, иза дац вай, и дуьйцу, и барташ, барт иза бу вайн барт. Оцу бух тӀехь латта деза вай. Вай массайта бӀе барт хила ма ца беза, вай халкъо тӀеэцна болу барт бу цу хенахь. Цу тӀехь латта а лаьтташ вай тӀеэцна долу, цул тӀаьхьа массо а сацамаш буй, вай пачхьалкх ю аьлла, там, президент, парламент, массо а, цул тӀаьхьа вай тӀеэцна конституци ю, цу тӀехь бен вай дӀадаха йиш йолуш хӀума дац, оха дуьнен тахана вай аьтту хир болуш кхин некъ бан а бац. И хӀума ду вайна хаа дезаш дара. Ткъа хӀара ша, кхин хӀумаш дуьйцуш, цара хьан тӀе мел ийдеш долу, болу хӀума, лелош долу хӀума, дерриг дуьне тӀе буьйла а белла, царна тӀехь лаьтташ, конкретно царна тӀехь лаьтташ, лелош болу, уьш муха дӀасаеллехь, царна тӀе мел еш долу документ, оцу вай мостагӀчунна пайдехь долуш документаш ду. А вайга аьлча, вай халкъа, вай пачхьалкхо, вай долчу хӀуманна тӀехь бина болу боху буй, цу тӀера вай дӀадолуш дац, цу тӀера дӀа а бевлла, окхара иштта и хӀума леладо. Вайга долуш ду и документаш. Вайга аьлча, дуьнен тӀехь массанхьа опубликовать дина долуш ду, вай сайташ тӀехь ду, кхечахь ду, конституци ю, тӀеэцна долу законаш ду, вай муха ду аьлла, массо а хӀума долуш ду. ХӀорш оцу тӀера а даьхна, вай кхечу агӀор дерза а дина, цхьа шалхонаш а лелош. Гуш дуй шуна цара дуьйцуш дара? Вот мы создадим Горскую республику. Вот мы создадим Конфедерацию народов Кавказа. Вот мы создадим там шариатскую, там, исламскую республику. И дуьйцу кхара. О кхаьрга, еш кхарна хьан яла и бакъо? Халкъо бен луш ма яц и бакъо. Делера ду аьлла дӀаухур. Делера кхарна хьан ерш милуш бу Дала, Делига делла аьлла, кхарна хьан яла и бакъо. И дийца мегар дац, мегар. Вай Делица долу хӀума хӀора стагга Далла хьалха жоп луш ша ву. ХӀора дуьнен Далла дуьхьал вахийта волу стаг ша жоп дала долуш шегахь. Паччахь хила еш яц, бусалба паччахь хила еш яц. Столлай, стуллай, цӀеной, кхидӀа и бусалба хуьлуш дац. Аккха хӀумай. Стаг ву бусалба. И паччахь хила еш яц. Халкъ ду бусалба хила. Вай халкъ бусалба хилчахьана, вай паччахь бусалба адам даха а деш, бусалба хург ю. Но вай дуьнен тӀе леш низамца вай Ӏа дезаш ду тахана долчу дуьнен тӀехь. Иштта бен вай дӀагӀур дац, вай мотт, вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ, Вай мохк вай юхаберзалур бац, вай иццу дой. И ду вай дуьйцуш дар. ХӀокхара дуьйцуш дара, дӀадо ма леладе, леладе мегар дац аьлча, хӀокхара хӀун а бахьана доккхий, дуьхьал хӀуманаш дуьйцу хӀокхара. Ай гулло бечина. Иштта ду. Баркалла. Баркалла, Дела реза хуьлда. Цхьанне кхин хаттар дуй, хьаьца дуьйцучунна шайгара кхечу кхин хӀума шайн хатта дерг хатта. Ша шу хӀума дийца, вистхила лууш вац, язда а ца лаьа. Цхьаннена. Аха. Хьал вайн гуш ду, вай хьал дуй. Нах а хӀуманна тӀе мелла а ийзалуш бу, хӀун ду ца хууш. Цхьацбарш кхерина бу, тилбина бу, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду, муха ду, хьалха дуьйна а дуьйцуш, яздеш, ваха нах, хӀокхеран юккъе чӀогӀа возможность яра, ю хӀокхара, шайн сайташ еш, шайн блогаш еш, шайн важа долу хӀума дерриг а публиковать деш, тӀаьхьабаьхна лелаш, дуьнен чохь цхьацбала агентура юккъера, внутренний и внешний. Уьш в основном гӀазкхашна болх беш бу, Кремльна болх беш болуш бу, кхара нийса бен лелаш болуш. И вайна гуш ду кхара ца дича. Иза цхьа ши дош ма аьлла, хӀара жоп ло аьлча, жоп дан а доцуш лелаш бу, пропаганда йоккха лелаш. А вайн гӀуллакх иштта ду. Цундела хӀокхузахь хатта кхидӀа лууш вацара аьлла, цунна бехк буьллур дац. Вай, ну, вай и болх хӀинца мел дӀаболийна бац, нохчийн меттахь, гӀазкхийн меттахь. Вторникахь юха, вай ма-аллара, вай къамел дийр ду, гӀазкхийн маттахь, гӀазкхий балехь, украинский арахь баш хьан юкъе а балийна, вай къамел дийр ду. ХӀинца хаттар дацахь, дан хӀума дац, уже цхьа сахьт догӀуш лаьтта вай къамел деш. Иштта ду, Аслан. Хаттар. Цхьа хаттар дайта соьга, всё равно вай кхин цхьа 10 минот, 7 минот йисан, сахьт. Цхьа хаттар даза, хӀинца нохчийн маттахь вай дуьйцург дуьйцуш хилча, гӀазкхийн маттахь лам хӀиттадийра вай. ХӀинца, Аят, муха го хьуна хӀинца вай разрешение, вай хӀинца хӀара проблема яц, вай хӀоьттина лаьтташ йолу проблема. Вай мохк мукъабаларца, вай цӀа дахарца, оцу хӀуманна нехан чӀогӀа сингаттам бу, оцу хӀуманна чӀогӀа бала бу. ХӀинца оцу Аят Закаевна тӀаьхьахӀиттина, иштта цхьацца болу наха, ахь цаьрга объяснять до, иштта, ну, иза а ду, хӀара а ду, хӀинца ахь сайга ма-дийццара, сайна хууг а, ас цхьацца хӀума цара шайга хьахийчу хенахь, шена цӀа ваха лаьа олу, ша воккха ву олу, тӀаккха юха цуьнга волани иштта цхьана агӀо, и хьал Кадыров дӀа а ваьккхина иштта, короче, милла вала Россица дуьсуш вай далахь а цӀа ваха, Кадыров дӀа а ваьккхина, цӀа ваха йиш хир долуш олу иштта. И хуьлу нехан дац. ТӀаккха и лазам а всё равно, и нийса бала бац, и болуш бу и нахехь и лазам. Муха хьуна муха го, Аят, вай цӀа дахар муха хир ду, хӀара карч муха керчар ду, керчамар цхьана агӀо дӀадоьдуш ду хӀара, вай хӀун меттиг лоцур ю оха доккхачу дуьнен чохь, вай цӀий ца Ӏийначу гӀуллакх хир дарий теша, кхозлагӀа гӀазкхий махкахь хӀума ца бохуш? Цунах дара, муха ду аьлча, вай хьалха пачхьалкх дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, массайчу шарахьа, дуьнен тӀехь вай, иштта вай пачхьалкх признание е аьлла, дӀадехар дечу хенахь, гӀазкхий Кремль ю, цуьнца хӀума, цунах дара, цхьана агӀор деза тхуна иштта тӀом бохьуш чу баьхкина аьлла. Лелла тхо, со а лелла, со Америкехь хилла, Нью-Йоркехь, Вашингтонехь, цигахь хилла, цига цаьрца къамелаш дина. Ткъа цара олуш дара хӀун дара аьлча, и Россия хӀинца цхьа метта йогӀур йолуш ю, кеста, и Россия цунах демократический пачхьалкх хир йолуш ю. ТӀаккха шун гӀуллакх оцу хӀуманна тӀехь иштта лоцур бу оха, хьовсур ду тхайн долчу накъостий, иштта олура церан. А царна моьттуш дара, что Россия хьан метта еана, нисъелла, юкъа даьхкина долу халкъаш дуй, вайн дара санна, к примеру, вайн халкъ санна, царна аьтту бан, шаьш накъостий дийр ду аьлла. А хьагарехьа, цу хенахь жахар элира-кх, тхо в составе России ду аьлла, и къамелаш цара деш хилча, Россияс деш йолу заявленеш, уьш мегаш ду, иза нийса ду, международного права, право России они признавали. Бакъо йоццушехьа, дуьнен долу йоккха пачхьалкхаш ю, они признавали Чеченскую Республику в составе России. Конкретно ца олура цара, ну, вайн гӀуллакх чекхто долуьйтуш. Кхузахь, Страсбургехь, Европарламент, Совет Европехь, цига ас дукха къамелаш дина церан президенташца, царца, Совет Европы. Цара олура соьга, хӀинца лаьтташ, дуьнен тӀехь лаьтташ долу реал-политика ю. Даже международная политика ю, международная, вот, есть, хӀума, иза дӀатеттина реал-политика лаьцна ситуацию, дуьнен долу низам хийцадала мегаш ду олий. То есть международное право может поменяться, реал-политика ю, и хийцалуш тӀаккха цхьаъ хир ду, а реал-политика связана с интересами политическими, экономическими разных стран. Оха дуьнен 200 сов пачхьалкх ма ю, тӀаккха цара латтош долу дерриг и хӀума, и дуьнен долу низам хийцалой, тӀаккха оцу хӀуманна тӀехь, тӀаккха хӀу мега хьайца, и оцу бух тӀе ца соцуш, оцу тӀехь шайна ца латтош долу хӀуманна тӀехь, массо а пачхьалкхаш йоккхаерш, жимерш ю Европехь, кхеш, шайна цунах пайда эца гӀерташ бу, цкъа хьалха Россица долу хӀума нийса дина, цул тӀаьхьа дӀанийсалур ду аьлла, и гӀерташ бу уьш аьлла. А вай цигахь, цунах цӀа Россия, цунах нормальный пачхьалкх хир йолуш яц, цунна яц иза импери йолу дела. А империса цкъа бакъо лур яц, ша даже шен халкъ дуй, который вот у него есть русский, допустим, да, и ша Ӏатта беш, и ша нищете держать деш. Цара, вай гуш ма ду церан хьал, и гӀаркъалара кхидара кӀезмез цхьа хӀума яла, очень большой ситуация, хӀума ю церан. Цара гӀуллакх хир дац аьлла, ша хир ду шаьш деш ду цига къамел деш. Иштта цунна тилбелла бара аьлла хеташ вара со. Или это была такая политическая ориентация Запада, всего цивилизованного мира, так называемого, цара йолуш. Аккха, в конечном итоге, хӀун дара аьлча, вайн гӀуллакх дуй, вайн гӀуллакх хьалаайдина, и дӀадахьа, и тӀеэца, и леладан, вай нийса леладан, вай аьтту хилча, вай лелош хилча, дерриг дуьнен тӀехь, ас ма-аллара, и митингаш, и шествий, еррига цу хӀуманна тӀехь и бух беш, вай и болх бан дӀадоладелчул тӀаьхьа. И во всех международных организациях йолчу хенахь, вайн дуьхьал даьккхар, хӀунда аьлча даьккхина фатва ду, митингаш я мегар дац, нохчаш, бусалба нах. Я иза а дигна, Ӏедална дуьхьал довла мегар дац, и лело мегар дац, арахь мегар дац аьлла, резко упала вот эта митинговая страсть ю арахь, хьан волу аьлла, массо а хьан ца бохуш, юха бирзина, я юьхь тӀе хӀуманаш лато, я кхидара дан, и леладан болабелла, кху арахь ала гӀерта вай, нохчий буй вай. Аккха цӀерахь долу хьал вайна гуш ду цара. Латташ дӀавахнар, кхузахь лелаш вара, гучуваьлча, иштта цхьа ницкъ боккху кхидара до аьлла. Иза гӀазкхаш лелош хӀума ду, Кремло латтош ду хӀума ду, иза деррига цигара Ӏедало латтош, цара аьлларг дан дезаш ма буй, цигара долуш марионеташ Ӏедал. И цара лелош ду. А вайна бух болуша, иза алар дуй, цу бух тӀе дахка, хӀун оьшу аьлча. Вот дуьнен тӀехь пачхьалкхаш ю, вот Украина, вот, и лаьцна, тӀеэцна, хӀинца цхьана агӀор. А кхузара важа пачхьалкхаш ю, Польша елахь, Балтийский пачхьалкхаш елахь, европейский елахь, вай признавать дайта деза, и бух буй, да, хӀара бу, иштта бу олуш. И признавать вай доьш ца хилча, тӀаккха даже вай дӀа а дахана, и цига цӀийца и меттиг хьалоцехь, гӀазкхий бакъо йолуш, в составе России ду аьлла бакъо йолуш, вай признать дина пачхьалкхаш кӀезга а йолуш, и положение оттийча вайна новкъа цунах пайда хир болуш хӀума дац. Цигахь вайн халкъана аьтту хир болчу арахь, кху арахь болх бан беза вай. Вай признание хир йолуш. Оха арахь кхара лелаш долу хӀуманаш дуй, иза бакъ доцийла дӀагойтуш. Цунна хӀума тӀе, цунна дуьхьал довнаш ца деш, гуллуш, гӀуллакх иштта ду, иштта ду олуш дуй. Дерриг а митингаш еш, шествие еш, конференцеш, и болх байта вай кхаьчна, и болх ца бойтуш дуьхьал бевлла, и юкъе я питана туьйсуш, я шаьш движение, ша движение, ша движение. Хьажал любой церан движение, вайн бух тӀе, вайн пачхьалкх тӀе, вайн халкъо бина сацам буй, вайн барт буй бинарг, 90 цунна дуьхьал ю. ТӀаккха иза дӀа а даьккхина, цара дуьйцучу хӀуманна тӀехь вай дуьхьал арахь вайн болх ца бой, вай дӀа цӀа дахча, цига окхара ма-аллара цӀа а дахана, вай цигара и Ӏедал хьаьрчина дӀадоккхур ду шаьш, тӀом бер бу шаьш, аьлла дуьйцуш долу хӀума дац, цунна гӀо хир дац. Вай цигахь ваьшшахь летар ду, ас цул тӀаьхьа гӀазкхаша хьан тӀе а баьхкина, хӀайн бомбаш, ракеташ тӀе а йиттина, хьалхана кӀезга а яра церан, хӀайн дуккха а Ӏама а белла ю. Цигахь мел висина волу вай стаг вуй, цара венза висинарг. Массо а составе до, что Дальняя Сибирь, до вечного поселения дӀабахийта аьлла, иштта эцна церан хӀетта дуьйнахь долуш документаш ду. Ас дешна, уьш суна гина и документаш, хӀетта дуьйна церан и решенеш йолуш ю. Цундела вайн беш болу кху арахь болу болх буй, дӀа цӀа а воьдуш, цӀа ваха лууш вара, шен дог ойла а йолуш, цӀа Ӏен мегар ду, но цига Ӏен мегаш хилла цигахь долу хьол вайна гуш ду, потому что гӀазкхаша, Кремльна церан керахь ю и территори. Церан керахь хилча, вайна цигахь Ӏен лела а хала хир ду. И а доцуша, вай дуьнен тӀехь вай пачхьалкх кхоллар бакъо ю, иза ю хьалха йолу Ӏалашо, вот Украина признать йина, хӀинца цара цигахь вай признать йина долу законный, легитимный Ӏедал, цара болх бан, и ца байта гӀерташ, цунна дуьхьал хӀуманаш лелош бохурш хетий хьуна. ХӀорш признать дан йиш яц, хӀунда яц, кхеран цхьаъ бух боцийна. А законный, легитимный правительственный, президиум правительства, и пал латто цара, окхара латтош болу бахьана долуш, и хӀума ду латтош дерг. Цундела ас цунах хьан хаттарна жоп луш ала гӀерта, цу арахь болх бан беза, кхечу пачхьалкхаш признавать деш, вай окху арахь долчу хенахь, хӀун а дина, муха а дина, и барт буй вай, окху арахь болу барт буй, вай халкъо бинчу барт тӀера дӀа а ца долуш, тхо хьадогӀуш ду, хӀара тхан Ӏедал долуш ду, оха хӀара иштта кхоьллина ду, хӀара бух бу аьлла, оцу боху тӀехь тхо признание а, кхин а дан де, важа де аьлла, и болх бу вай бан безаш. И болх вайна бан а бина, и чекхбовлахь, тӀаккха вайн бух хуьлу, бух муха хуьлу аьлча, вай цига дӀа а дахана, дӀа а вуьтуш, хӀара бух бу, вай пачхьалкх цара признавать еш ю аьлла. А важа пачхьалкхаш цигахь йолу окхара дуьйцуш дан цхьа а признавать еш ма яц, я йийр яц. Иштта дукха эца лело йиш йолуш, чекхдаккхалур долуш хӀума дац тахана. Тахана оьттина хьал дуьнен муха ду аьлча, цхьа а агӀор вайн ницкъ бац, я ресурс а яц, цунах а болх бан. Цигахь долу Ӏедал аьлча, цигара Ӏедална просто номинальный Ӏедал, на самом деле гӀазкхийн Ӏедал ду цигахь дара. Цара латтош ду цига латтош долу массо а хӀума. Иштта хӀума ду-кх, вайн окху арахь болу 300 эзар саг валахь, 200, 500 эзар саг валахь, оцу хӀуман тӀехь ойла тӀе а ерзийна, хӀун дан деза аьлча, цу хӀуман тӀехь поддержка а йо ша, цу гӀуллакхана тӀаьхьа уьттуш, вай массо а, вай бух буй цу тӀехь, тӀаьхьа уьттуш, дӀадаха дезаш хӀума дора, дӀадаха дезаш. Кхин хӀума далур дац кхунах аьлла хета суна. Иштта хӀума ду. Баркалла, Дела реза хуьлда. Дипломатическим путём, накапливая как можно больше сил, боху, ницкъ алсам лула беш. Да, только так мы сможем решить этот вопрос. Только так, потому что, хӀун ду аьлча, если не будет признания, гӀазкхийн меттехь аьлча, признание, вай паччахь признание йолуш вай ца хилча, оцу тӀехь долу цигара Ӏедал дуй иза, хаьхкина дӀадоккхур ду, Россия хӀаллакйийр ю аьлла, бакъ дац соьх хаьттича. ХӀунда дац аьлча, церан оха ерриг Западе санна йолу, оццул дукха атомный бомбаш ю церан. А цара иза да, даже цара цхьаннах чу ца тохахь, оцу Россия йолуш цара взорвать йича, гоьнахь мел йолу пачхьалкхаш ю, Китай хуьлу, важа хуьлу, дерриг пачхьалкхаш ю, дерриг дуьнен тӀехь иза тёмное небо на лет 100 дӀаухкур долуш, оццул расчёт учёныйша йина ю. Ерриг бомбаш взорвать йо. ТӀаккха и пачхьалкхаш, халкъаш массо а хӀаллакдер ду. Цу тӀе оцу дало гӀерташ, хӀокху Западо и дийр дац ала гӀерта со. И дийр долуш бац царш. И Россия сохранить йина, мелла царна уступки а бахана, и Украина освободить йина, жим-жим и гӀуллакх хьан нийса деш хьадаккха деза. А е вай нийса, оха дуьнен тӀехь низам ца вай ца лелахь, вай церан цхьа а гӀуллакх хир дац, вайна цара накъост дийр дац. Вот в чём вопрос. А вай лелаш хӀума хаа а хуьлуш, хӀара нийса ду аьлла, цу боху ца лаьцна вай. Вайна цхьа а агӀор оцу политическом, правовом отношении оха Западо я кхечу пачхьалкхо, тем более вай накъост дийр долуш дац. Иштта хӀума ду шуна. Баркалла, Аят. Кхин цхьанне хаттар-м дац шу, Аят, кхеран хаттар далахь. Дац, дӀаерзе мегар ду. Хаттар долчо хаттар де, Аят, тахана нохчийн маттахь ю шуна вай, юха хӀора субботехь вай нохчийн маттахь хир ю, вторникехь гӀазкхийн маттахь хир ю вай. Цундела шайн долу хаттар хӀинца де, я вторникехь, субботехь Аят эфирехь хир ву шуна, тӀаккха шайна луучо хаттар дан йиш хир ю шуна. Хаттар та аса селханле, иза хьоьга дац, Аят, мегар ду, Аят, тӀаккха охьа тӀехь дӀаерзе мегар ду аьлла хета суна, Аят, больше часа, иштта сахьтехь йийр ю аьлла. Вай хьан юкъа баьхчара шайна цул тӀаьхьа ладугӀур ду, я хӀума дуьйцуш хилча, хӀокхарна дӀахаийтича дика ду, хӀокхарна аьлча вай нахана дӀахаийтича дика ду. И хӀума иштта ду, хаттар далахь, цхьа а хаттар дацахь, значит, массо а хӀума я хууш ду, я цхьа а хӀума хууш доцуш санна цу тӀе догӀу. Дала мукъалахь, дӀанислур ду. Болх бичахь, нийса болх бичахь. Дала мукъалахь. ДӀадерзо вай, хе, къамел дан лууш хаттар долуш стаг вацахь. Мегар ду, тӀаккха дӀаерзо вай, Аят. Дела реза хуьлда, Аят, дика кхетам болуш. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Ӏадика Дала йойла, буьйса декъала йойла массеран. Амин. Амин.